Bermula ureueng miskin itu aneuk Adam, nyang reda ya aneuk Adam dengan nanggroe, nyang bermula haleue nyan nanggroe itu geuhisab dan hareuem nanggroe itu geuazab. Ya keu ureueng miskin sidroe-droe ureueng nyang reda. Ureueng nyang reda, berarti aneuk Adam nyang reda keu saboh nanggroe nyang icok nyang haleue mantong lam nanggroe nyan, geukira si, geupeugöt peuhitongan deungon uroe dudoe. Meunyoe icok nyang hareuem, si geuseuleusai. Saboh teuk meunyoe icok nyang musyabihat, geuitab kan. Nyang kheun ureueng miskin nyang keu sidroe-droe manusia nyang reda dunia. Reda dunia. Nyan nyang keu ureueng gasien, pakon? In akhadzahu min halihi husiba bihi. Jika icok akan dunia nyan daripada haleuenya dunia, jika icok akan nanggroe nyan daripada haleue nanggroe nyan, husiba bih, nyan singoh geupeudong uroe akhirat, geupeugöt peuhitongan, ho kaba. Keupeue keu le that, pat kacok, kiban cara kacok, peue pat kapakèk, keupeue kubah inan, tukang kabi keu sijih. Ka keunan lam uroe tapi deh. Nyan meunyoe haleue. Wa in akhadzahu min haramin, nyan hana tanyong-tanyong lé. Icok udiba beh keudeh lam nuraka. Dan ureueng gasien lam itu ibnu Adam yastaqilu malahu wa la yastaqilu amalah, ya. Sidroe aneuk Adam yang berdikari, yang menyendiri ianya akan hartanya dan hana istiqlal ia akan, hana bebas ia akan amalannya. Ji, sidroe ureueng nyang bebas, tuntut bebas harta jih. Ha, keudeh glah, meunyoe mita harta glah, tapi bak peubuet amalan hana glah. Yafrahu bi musabatihi fi dinihi, wa yajza'u min musabatihi fi dunya. Jih seunang deungon musibah jih pada agama jih, hana meurumpok seumayang, hana teunang, teunang mantong. Ha. Teutapi meunyoe hana meurumpok harta, nyan jih susah. Nyang keudua droe ureueng gasien. Nyang keu ureueng miskin nyang keudua droe. Aneuk Adam nyang reda dunia, aneuk Adam nyang gadôh ngon harta tinggai amalan. Hana susah tinggai amalan, tapi susah kureueng harta. Hana susah kureueng amalan, nyang susah kureueng harta. Sabab pakon peugah lagèe nyan, sidroe ureueng meunyoe ka biasa peubuet witir, sigoe tinggai hana witir. Wirid, wirid, witir, seumayang seumayang witir. Bukan seumayang witir. Rawatib. Ha, seumayang rawatib. Nyang geupeugah ureueng-ureueng meuikat ka seumayang rawatib, sigoe tinggai seumayang rawatib ka susah. Tengok hana. Dan meurumpok seumayang mantong. Teuh hana seumayang, teunang mantong. Asai meurumpok buet nyang meurumpok harta. Nyan teumasok yastaqilu malah, wala yastaqilu amalah. Hana bebas jih terhadap harta, hana bebas jih terhadap amalan, tetapi bebas jih terhadap harta. Istiqlal itu membebaskan diri. Glah droe teuh meunyoe na harta. Merasa meuseujid, payah umam, payah bak seumayang, payah bak seumayang. Ha, ya. Hana glah droe berarti. Nyoe bak ibadat hana glah. Nyoe bak mita harta, hana teuneuk theun.